Anak ni tobus Jesus i, hamu sude GKI, sai las rohangku mandok i, sonang di tingki i, tujungkon Jesus Tuhanki, Tondi na mangajari au, tanggal las ni roha au, sonang di tingki i, tujungkon Jesus Tuhanki. Di maholona rohangki, tung na so boi be margori, mangkana do manatama, di tonga tumang ni roha. Sonang di tingki i, tujungkon Jesus Tuhanki, Tondi na mangajari au, tanggal las ni roha au. Jadi, songon i ma di hamuna raja ni ulaon nami, didok natuatua, sititi ma sihompa, podo las ni ruma, otik so sadia. Tung songon i pe na boi taparsahat hami, raja nami, Debata ma na manambai pasupasuna. Ima tutu. Partingkian on hupasahat hami ma tu hamuna. Jadi mauliate ma di hamu raja ni amangboru nami. Jadi tulang. Songon i ma hata na uli, hata na denggan, hata pasugabe sian hami saluhutna raja ni hulahulamuna. Molo tung adong amangboru na hurang lobi, pambahenan nami, pandohan nami, sadari parjolo hami mangido maaf. Pos roha ni raja i, tangiang ni raja nami. Bungabunga ni tangan nami, pisopiso na ganjang dohot pasituak na tonggi. Sari na didok nami mauliate ma tu Tuhan tong. Sai anggiat ma ulaonta di bagas sadari on. Songon hata ni natuatua na mandok, na turtur inna anduhur tio ma tutu inna lote. Hata na uli, hata na denggan, hata pasugabe na hupasahat hami, unang berubah, unang bermolse. Ima tutu, Tulang. 17 ma na jumadi 18. Hata na uli, hata denggan, hata pasugabe sian hami saluhutna raja ni hulahulamuna. Apu hamuna ma martonga ni jabu. Ima tutu, Tulang. Hata sian hami, mauliate ma di Tuhanta, partingkian hupasahat hami. Mauliate ma, Tulang na burju.